Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Januari 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Cainar bairas ekku dine 200 maincóre eçé faraiyé buli hoór. Allaye ziyán goré, yián behtor bicí bála goré, yiáno bicí ekkán añárálla buli goré bicí borkoitta hóbor. Ar ICOE hoódde híbaye Astring Kenza ekkán, giya ekkán nelaiyé dé, yiánoré de asé, gom gorí saá foré de hotá. Ziyán ekkán habos nelaiyé statement tará, tóile yiánoré gom gorí fúna foré de hotá. Arkanot mazé ki óiye no en hoódde, yiánoré de asé tará tará ki nelar. Aró, héndilla ICJ r babote kiccú hotábattára yó asé fóti, zeddúr foijjonto, de asé loi zai fari eri. Furusa eddin faile eddin no fai. Bekkúne dua goijjó, incáallah, samottí furusa óibolla ziyánti, ziyán koumolla, nizolla, decolla mehénnot gorit fari, hom se hom zai no faille de fúnai farir. Sobse te añára yián bade ar honó rasta nai. Tóile Cainar mazé zibá koloni bairas buli hoiyóre uggúa Allar ekkán rahámot óiye, ziyán hás goríyoré Cainar ekkán cóorot mazé óiye dé. Foila yiántu massá maicáni kebbe honikiyór gaat, hát zonor gaat óiye, Thailandot mazé faraiyé héndilla, Taiwanot faraiyé héndilla, de asé, Japanot faraiyé, tinnán sairgán decót mazé faraiyé. Híntu manúic cóor yiánottí zeçé za, héçe uddá manúic faradde. Héçe uddá faradde, zibá koloni bairas buli hoór. Dóijje, moraijje. Bairas íba héndilla deri, zibáye dóijje, íbaye moraijje. Te Allar ekkán rahámot, Allaye sailé becók fare, Allaye ziyán goré yián behétor bálailla goré, Allar mazé endi yattú baró behétor rahámot gorók. Endilla rahámot eri. Bairas ola rahámot Allar mazé Cinar mazé aró gorók, Japanor mazé aró gorók, endilla Filipinor mazé aró gorók, endilla bairas ola rahámot, Allar rahámot héndilla óibolla kucíc dua goró beggúne. Yiáne bicí behétor. Allar rahámot no gorók no, bairas ola rahámot gorók. Dusra, híbaye de asé bicí zaga ba zaga nac goré, Thailand, Taiwan, Japan, China. Endilla, laanot de asé Borma koumor uore yó. Kiyá Rengun Daing Gumrat mazé TB biyaraimma bicí faiyé dé. Ene korib 5000 ottú baró uore TB biyaraimma Rengun Daingor mazé. Háillaga Rengun Daingor eriya ziyán asé yiánor mazé TB biyaraimma héçe bicí. Tóile yiántu yó zottor dháke Bormaye bóle cek gorér, bairas no fara fán, hodé híntu ekule nuaiyé fán. 8000 simenkeng de asé oke goijjó de manúic, te bairas no faraibó de híanoré ki biccác goródde? Hámaka faraibó. Kiyá? Allar rahámot. Tuáñra doroza zikká kúli diyó, híkkattí Musai báiyore farai no fare né bairas? Ziín simenkeng goijjó, iín báiyore faraibó incáallah, ankarib. ICOE hoódde ibá uggúa zobordós bairas. ICOE. Ibá zobordós bairas, zibáye niki guñça ek bosórolla buli hoiyóre añárar mamalagan tíya goráiye dé. Kiyólla híbaye eke eke fañssúa sóuwa komicin kúli ibá uggúa tíyaiyé dé. Ene beiman dola gorí no faredde, dol óile mottol lori zagói, dol óile mottol bekuaicca ói zagói, ziín imandar asé iín no táke, beiman ei hozzon dola goríyore Japanor ezzon, Filipinor ezzon, ar Bormar duizon, ar ekkán zagar ezzon, illa fañszon sózon tíya goráiyore ICOE hoódde híbar, komicin híba baindé dé. Fri agagura Arkanor mazé zeçé zeçé nuksan óiye, héçe bekkúa tará zaiyóre, taráre lók loi, mani fridom, zaiyóre, ziyántu mone hoó yíantu riport loito diyé. Haré? E komicin ibáre. Tuáñra ziyántu mone hoó yíantu riport lo. Ene, ibáye riport loiyóre faiyé dé Arkanor mazé jenosaidor honókkan ki no, akkeriti udda no, mani jenosaidor honókkan, giyáddo no fa. Mani ki, Alama uddá no fa, en hoódiri alamot uddá no fa. Jenosaidor alama, alamot hoóde, alama hoóde de asé Arbi hotáre hoódiri, alamot hoilé Ruáingga hoto. To alamot uddá no fa. Héndilla mozbuti koumi ceniba. Toi duniya olaye fadde híin ítara no far. Jenosaidor alamot no fa ítara. Héndilla goríyoré ítara riport íba leikké korib ek bosór Arkanore de asé sungzeng goijjé de. Ek bosór baade e riport íbare nelai dilo de. Tóile ibálla bóliyoré duniyai akéri taajub óiye. Duniya ola báfedde, duniya ola bicí dece bidecor zagar maincé de asé, cis iánore gom gorí mani báfa sinta goríyoré kiccú túra múra óileyo ítara de asé hom se hom túra múra óileyo faibo falla. Insaniyot ekka ekka óile no tákibo ni ítarattú en hoiyóre ekkán ítara hotá ainné. Duniyar zedún media ókkol de asé afosor mazé boói boi, báfa sinta, website ókkol ola, ar héndilla dhoóñr dhoóñr duniyaré changing aní fare de héndilla ókkole ziíne báippe sáippe báfer sáfer iín. Iín manúic bekkíne báfedde ítara eilla gorí ken riport anílo. Endilla ken ítara uggúa, ítarar uzu uggúa duniyai thíyaye saái tákkil. Túra múra óile hom se hom bec ar hom no faile túra múra insaniyotor nuksan óiye, mogor jenosaid no, en hoói faitto, híkka óile hoito, darik honó ekkán héndilla de asé alamot no fa buli hoi, ítara statement nelai diyan, hodo honó jenosaidor alamot no fai, bas, héçe kissú de asé nuksan wagaira óiye, military operation or zoriya, military kiyólla operation goijjé de, ó 30 gáñthi maijjé de, 30 gáñthi híinor, híinolla buliyóre military operation óiye de. Toi héçe kissú nuksan wagaira óiye, híino ítaralla buli óiye de. 30 gáñthi maijjé de, étalla nuksan óiye de. Ítarare de asé clearance operation gorá foijjé de, nomination lore gorá foijjé de, hétalla, híanolla buliyóre tara ibá de asé túra fura nuksan óiye, foijjé, en hoóddiya. Tóile aró bazá diyé de Ruáingga thaimodor hotá kiccú. Hoóde Ruáingga thaimodolla buliyóre military ti clearance operation gorá foijjé, hétalla buliyóre ítara de asé ham yián goijjé de. Nuksan iín óiye de. Toi jenosaidor, crime against humanity, human right, honó ekkánor nuksan óiye de, héndilla kiccú dahá no zar. Dahá zar de bas, túra mura nuksan óiye, iín jaise karne aise barne hoóde túra mura híinore giya gorí di fela foribó. Milamicá ói zaibó goi. E komicon ibáre duniyaiye eilla gorí saái tákkil, kiccú faibo buli no fade yíanolla buliyóre, ibá de asé, Aung San Suu Kyi ye guñça ek bosór manúicoré, duniyairé borbad goijjé dé, híyan duniya olaye sabut goijjé. Guñça ek bosór tui maincóre bola zuri borbad goillí de ibá. Noóile aziya e hálot noóito. Tóile ek bosór fán borbad goríyoré habos yián nelai diyé dé kiyólla, ICJ ttú ekkán kessú amor neelibó 23 taríkka, di din age ítarar gán neeli. ICJ ye kiliyar faisala dibó dé héndilla noó. Ziyán ítara kiliyar faisala gorí di noó buli hoiyóre. Manúic moijjé dé hín, gudam farar mazé manúic moijjé, manúic gatot gola diyé dé hín keén goijjó? Hín ó kessú noó. Anda umma 10 zon mari félaiye, gatot gola diyé, duniyai deikké dé, aró 10,000 gatot gola diyé dé hín dé duniyai noó deké, hín ó kessú noó. Aró hóde Hindu maijjé dé en hoór wa. Hindu maijjé dé, hítara hín kessú tulí ainné aró. Hone, ítara maijjé en hoódde Hindu. Hintu hotá hodún tulí ainné. Lekin hotá hín ó Ruáingar fíçe uore saf diya duwa. Ín ítara riport loiyé dé, Arkanor mazé ehón ziín manúic asé buli hoór. Zará manúic asé zaga ínor mazé upostit, tará zará ehón asé uore, hítarattú hotábattára rekording gorí to sáte de asé, esbat ín banaiyé dé ítara en hoódde. Manúic íne héndilla juab der en hoódde. Arkanot ziín ehón manúic asé, manúic ínottú riport loiyé dé, tuáñrar ín goijjó hone. Endila gorí eçé fura diyé hone? Hone fura diyé en hoilé duwá militeri, duwá fulic loi zai, 10fá fulic loi zai, uitará za. Faijja ókkolor eçé. Faijja ókkolor eçé tabbeye dahá diyé wa. Har riport loilé, fara yiánor mazé riportar honnúa, fara yiánor mazé mainno goinno izzot ola manúic honnúa, har hotá maincé fúne, hóde itattú riport logói. Militeri loi zai, itattú riport logói, itattú riport loilé maincé ar kiccú hoi no faribó. Tabbeye itar dahá diyé, ite zaiyóre riport. Hone maincé, tuáñra maijjé de no, oinno maincé maijjé de kiya, fiçottú militeri asé, fulic asé. Ene héngoriyóre fridom loiyé de en hoódde. Fiçottú militeri edde fulic dekíle tuñí nize baziyó hoibá de, iín tuáñra maijjó de noó, iín baáttu gunda ókkole maijjé de en hoibá. Bekkínottú hoó foribó hotá yián, héndilla riport loiyóre, itará de asé, Asrin Genza yián tuillé de, itaráttu esbat asé, Arkanor mazé maincé juab diyé de hétolla, maincór hotá loiyóre iín gorá foijjé de. Lekin ítara suge kiccú no dehé. Hontará suge, komicin ókkol. Ziín komicin asé, ítara suge kiccú no dehé, ítara maincóttu fusár goríyore riport banaiyé de. Tarár akole riport banaiyé de noó ya. Komicin zibá asé, íne maincóttu fusár gorí riport banaiyé de. Tarár akol loiyore honó ekkán riport no bana. Iín ódode gadáttu cíng fuittó fán. Ziín Arkanor mazé, zibá ICOE komicin ibá gadáttu cíng fuittó fán. Hé dur ahol ola. Ahol de kúb bicí, uán leká foribó bóliyoré, cíng fuittó fán goríyoré, cíngor ahol loiyoré duñredde uá. Gadár cíngor ahol loi duñredde. Honókiye biccác goríbo né, gadáttu cíng fuittó hoilé gadáttu cíng no fuçe. Gadáttu cíng nai, gadá hoóde íba moddúm. Íba telteilla, íba gadá. Iíno héinla riport leikké de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bafe bafe sinti só, saiyóre ki gorá foredde yián kucíc goró. Eçé ar kiccú nai.